on päris palju. No, siis teati suurte aktsioonide ja ka selle puhul on nüüd küsitud, et mis huvigrupp ikkagi selle taga on või keskendub, mis kasu saab, sellist suurt promo ja tähelepanu üldiselt teate, mis avaldaks, et kelle jaoks ja kelle huvid, et seda kõike tegite. Sellega ma olen täiesti nõus, et selline ühe korraga koristamine kindlasti ei lahenda
jäätmekäitlusprobleemi ja meie tarbimisprobleemi. See on lihtsalt samm edasi sellisest suurest turunduskampaaniast, kus näidatakse silte seinte peal või reklaame televiisoris. See on järgmine samm, et inimesed on füüsiliselt väljas ja oma näpukestega midagi teevad ja see läbi toimuvad arengud ka nendel kahe kõrva vahel. Ja arusaamine, et prügi on halb ja selle teemaga peaks tegelema, aga see kindlasti ei lahenda probleemi. Aga mis lahendab? Ja me oleme selleks loonud sellise plaani, Keep It Clean plaan on selle nimi, ehk siis maailma puhtana hoidmise plaan. Ja loomulikult ka see plaan, see on pigem kontseptsioon hetkel. Aga me loodame väga, et sellest sünnib 150. Võime tulema. Kõigepealt selle välja mõtlema kõik helgemad pead koos ja siis selle Eestis ka ellu rakendama ja seda mudelit siis tutvustama kogu muule maailmale. Ja nimelt
aeg jalgab jäätmekäitluse ring. Ja reeglina see toode, mille jaoks on nii palju vaeva nähtud, nii palju ressurssi kasutatud, see lõpetab kas põletusahjus või lõpetab prügimäe, sest ressurss on planeedile jäädavalt kadunud. Kuidas välja mõelda, et kuidas seda ükshaaval seda ressurssi uuesti kasutada, korralikult kokku koguda, oleks väga hea, aga